Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Telespetadores, problema sosiál ne'ebé mosu iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, loron ba loron aumenta ba beibeik. Husi impase polítiku, pandemia COVID-19, to'o dezastre naturál, liuliu inundasaun iha fulan haat liubá, ida-idak husik hela ona istória triste balun. Kalamidade loron 4 fulan Abríl tinan ne'e obriga ona vítima barak atu husik sira-nia hela-fatin la'ós ba loron ka semana balun, maibé to'o ohin loron. Kona-ba ida-ne'e, ekipa GMN prepara ona reportajen ida, mai ita akompaña hamutuk. Balu husi ita karik prefere atu haluha nia istória domingu 4 de Abril liubá. Enkuantu ita barak hakarak hakat nafatin ba oin ho ita-nia vida, ba ema barak seluk difisil atu haluha memória no istória ne'e, tanba inundasaun iha loron ne'e muda sira-nia vida drastikamente. Ba inan sira ne'ebé sai vítima husi kalamidade ida-ne'e, difikuldade ba sira la'ós oinsá atu sustenta sira-nia família, maibé mós oinsá atu prepara sira-nia oan ba futuru ne'ebé di'ak liu. No ba inan ida ne'ebé tenke hela iha sede partidu ida-ne'e tanba lakon nia hela-fatin rasik, responsabilidade ida-ne'e todan liu no dala barak esperansa ba futuru ne'ebé mak di'ak liu sai hanesan buat ne'ebé mak imposivel. Tia Inês da Graça ho nia família hela iha uma ki'ik no simples ida iha bairru Teteré, aldeia Turleu, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Hafoin lakon nia hela-fatin, Tia Inês tenke muda no hela temporariamente iha sede partidu ASDT. Amá mai iha fatin ida-ne'e, iha sede partidu ida-ne'e, sé maka fasilita amá mai iha fatin? Tanba Roberto Pinto maka hanesan buat ida karik, tanba uma mós aat, rai mós taka uma ona, ne'e mak sira hanesan fó hela fatin oan, kuartu oan ne'e para hodi hela-hela. Hela-hela estadu sei tau matan karik, ne'e mak hodi hadi'a, hodi tun ba. Se seidauk saida hela, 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 ne'e mós to'o fulan haat ka fulan lima mós sei hela, hela ba. Tanba fatin seidauk iha ne'e. Sin. Hafoin akontese tiha dezastre naturál hanesan udan boot, udan boot no rai halai iha momentu ne'ebá, iha ona ka lae durante, liu tiha fulan hira ne'e, iha ona ka lae iha ema ruma ne'ebé maka mai fó ona asisténsia ka ou apoiu ruma ona ba amá ho alin na'in-rua? Iha hanesan xefe suku hanesan mak fó apoiu hahán, ho foos, mina, fó hela mai tanba dezastre kona ne'e mak sudah hela mai to'o agora. Sin. Antes ne'e amá nia atividade ne'e halo saida-saida de'it? Sasán uma laran hotu. Kios mós hotu, morro mós hotu. Tuur hela. Hanesan hela ne'e de'it. Entaun antes ne'e amá iha kios? Iha kios, iha morro. Han hela tanba rai taka hotu sira-ne'e. Agora ita foka ona di'ak. Loron kalan tuur hela hanesan ne'e. Dadeer te'in tiha ne'e bá han tiha bá eskola, ne'e fila mai mak ema na'in-rua tun ba mota laran. Ida-ne'e de'it fatuk ruma ka saida ruma. Mak ne'e de'it ona. Tia Inês iha kioske ida, fa'an sasán nesesidade loroloron nian no modo. Rendimentu negósiu ki'ik ne'e sufisiente ba vida sira na'in-tolu nian. Ba matan-been moris ne'e, ne'e hanesan ba buka modo. Hola sasán mai tau hela nia mare ne'e ba mota laran mas hanesan ne'e fineira ne'e mai moras. Ne'e mak ne'e kondisaun moras te moras ne'e mak ne'e iha uma. Ha'u bá hola sasán, hola hanesan hola modo uitoan mai nia haree hela. Hadi'a tiha, nia haree, ha'u bá hola fali. Sin. Amá, husi buat hotu sira ne'ebé amá konta ne'e, muda buat hotu husi amá nia moris. Oinsá ho alin ki'ik na'in-rua ne'e? Sira-nia sentimentu oinsá bainhira sira hateke ba sorin, sira-nia apá la iha, sira husu ka lae, sira sempre ko'alia buat ruma ba amá ka lae? Sempre husu. Sempre husu dehan apá, apá la iha tiha ona ne'e, amá iha ne'e, amá sei fó ka. Ne'e maka ha'u hanoin la di'ak, ha'u dehan entaun bá hili netik fatuk ruma, buat ruma para ita fa'an netik bá hodi sustenta netik bá. Situasaun inan-faluk ne'e nian no vítima sira seluk sai nafatin atensaun lideransa lokál sira. Maske sira rasik seidauk bele halo buat barak atu tulun hakotu sofrimentu vítima sira. Primeiru, husi dia 4 ba to'o dia 20 hirak-ne'e Estadu fó ona emerjénsia. Fó emerjénsia ba hotu-hotu, 400 lebih. Agora, ema afetadu loos ne'e maka ema na'in 24. Agora, 24 ne'e, agora mai fali ikus ne'e mak foin, Estadu foin haree fali prosesu ba uma ba sira. Sin. Agora daudaun ne'e sira hela sede ne'ebá ne'e. Tanba fatin ne'e ladún, tanba nia la'en mós mate. Agora nia hela mesak hela, sé mak bá hadi'a fatin ne'ebá. Agora ami koordena beibeik ho sira Protesaun Sivíl para atu oferese ema 24 ne'e mai urjente para atu bele oferese ba hela nia fatin. Ya, fatin ne'ebá só, ami bá hatete ona dehan sira ne'e, imi identifika imi-nia fatin ne'e loloos, i depois Estadu lori sasán mai hodi entrega ba imi hodi bá halo fatin ne'e. To'o agora prosesu husi Estadu masih demora. Istória kona-ba Tia Inês nia kaben, maske nia la iha ona, sei moris nafatin ho Timor-Leste nian. Matebian José Pereira Branco hola parte iha Forsa Armada ba Libertasaun Nasionál hahú iha tinan 1975. Maske nune'e, Tiu José seidauk konsege finaliza nia prosesu rekoñesimentu nu'udar veteranu, bainhira rai hakoi tiha nia isin to'o iis kotu iha madrugada loron 4 fulan Abríl liubá. Servisu trata dokumentu sira veteranu nian, ne'ebé nia hahú iha tinan 2009 liubá, seidauk hatene bainhira mak bele kompleta no iha rezultadu. Nia naran kódigu rasik de'it mós sei hamosu diskusaun. Maske iha uma, Tia Inês tau nafatin foto ida ne'ebé hakerek tigre kabalake iha nia okos. Ba Tia Inês, atu naran kódigu saida de'it, mane ne'ebé mak iha fotografia ne'e nia kaben, ne'ebé hamaluk nia to'o nia remata iha peregrinasaun moris iha fulan Abríl liubá. Ita hatene ke iha ai-laran ne'ebá ne'e, inimigu halo operasaun maka'as. Halo operasaun maka'as, ne'e maka ema tiru nia kanek, ema kaer iha 84 ne'e. Iha 84 mak nia tun mai. Ema kaer tun mai, tuir loloos ne'e nia nu'udar gerrilleiru ida. Tenke la'o bá la'o mai, koordena ho ita-nia maun boot sira, koordena ho hanesan ami sira-ne'e. Ami nunka hetan, ami nunka hetan. To'o momentu ida kuandu nia mate iha Comoro Mota Ulu ne'ebá, rai taka ka oinsá, dezastre naturais ne'e, nia mate. Ami simu informasaun dehan katak nia mate. Ida fali mós, sira-nia rejistu iha 2009, seidauk liuhusi verifikasaun, seidauk aprova. Uluk, harii tiha komisaun sira-ne'e, halo verifikasaun de dadus iha fatin-fatin. Aprova balu, mas uitoan de'it, la barak. Bele dehan 10% hanesan ne'e. José Pereira Branco ne'e, hamutuk ho Komandante Garibuana sira. Nia naran kode ne'e, kala seluk ida la'ós Tigre Kablaki. Tigre Kablaki ne'e, ne'e sai iha 94, ami mak simu duni iha área Bukususu, sai ba ai-laran, i depois, iha ne'ebá maka, ha'u duni mak nomeia nia tau ba adjuntu rejiaun 3. Mas nia mate tiha ona, momentu ne'e parese rai di'ak ona. Hanesan nia lealdade ba nia rai doben Timor-Leste, Tiu Zé mós leál ba nia fé. Iha madrugada fulan Abríl, bainhira rai monu taka nia uma, iha buat ida mak nia hanoin nafatin no koko atu salva, ne'e mak estátua Nossa Senhora. Maibé karik tanba nia domin ba nia Maromak, nia tenke simu konsekuénsia ne'ebé nia la espera. Amá, iha fatin ida-ne'e, amá bele ka lae hanoin fila fali situasaun ne'ebé maka akontese iha momentu ne'ebá? Udan boot, rai halai, no rezulta mós apá mate iha fatin. Amá bele konta uitoan istória iha momentu ne'ebá? Tanba kalan boot ne'e, rai halai duni, bee nakonu tun mai uma laran mós bee tama hotu, liur mós bee iha hotu. Ne'e maka akontese ne'e rai monu tun mai. Ita sai fatin mós la di'ak, kalan tan, ahi mak mate tan, ita atu ko'alia oinsá. Momentu ne'e amá sira ne'ebé hela? Oh, iha hela. Iha fatin ida-ne'e amá sira iha ne'ebé hela? Ami iha tiha liur. Halo saida iha liur amá sira? Tanba udan boot ne'e ita haree mota, mota tama mai ne'e boot loos ne'e ita iha haree. Iha uma liur ka? Iha uma liur. Depois amá? Boot, mota tun mai ne'e hanesan sorin-sorin mós nakonu hotu. Ami konta dehan iha de'it bee laran. Ne'ebé katuas-oan mós halai bá mai. Ba ami ustian atu bá loos ida-ne'ebá mós bá la di'ak. Ne'e mak rai tun mai ne'e. Antes nia dehan tama fali ba uma laran, nia atu hotu estátua ne'e mak. Nia hodi rai hodi hanehan tuir. Sin. Entaun amá, iha momentu ida udan boot, maka'as ida, loron ida tomak hanesan ne'e ne'e, amá sira la iha hanoin katak atu buka fatin ruma seguru ne'ebé para atu bele muda sai tiha husi fatin ne'e atu bele buka fali fatin ida ne'ebé ke dehan katak bele salva amá sira-nia an? Ami hanoin dehan hanesan hela udan baibain hela. Dehan hanesan udan mota boot mai hanesan tinan-tinan dehan udan mai hela. Hanesan sente hanesan baibain hela. Sente hanesan baibain hela, derrepente hanesan tan ita atu halo tan oinsá. Entaun amá, momentu ne'e apá halo saida hela, apá matebian halo saida hela? Apá tama ba foti estátua maka hanesan buat tun mai ne'e taka derrepente de'it. Oh, iha minutu ikus. Entaun signifika katak amá sira momentu ne'e amá sira iha liur hela? Iha liur hela. Entaun ida udan ida maka'as hanesan ne'e komesa amá sira la haree katak iha kotuk mai ne'e ne'e amá sira hela besik iha foho lolon, eh? Besik iha foho lolon. Sin, sin, la ta'uk katak rai husi uma kotuk ne'e monu tan mai, oinsá amá? Rai monu tama mai ne'e kan hanesan ha'u mós ho klamar ta'uk. Ha'u dehan katuas-oan iha liur lae, katuas-oan hanoin fali estátua ne'e mak hodi tama ba. Oh, entaun amá sira iha liur mak haree apá matebian halai tama mai hodi salva estátua. Tanba odamatan rua ida iha ne'e, hanoin dehan bá dapur, haree tama tiha uma laran. Derrepente tarutu ona kan, ha'u mós hanoin hetan ne'e bolu dehan ai. Ne'e só mai para bolu ema mai hasai ona ha'u. Oh. Ne'e sei ko'alia. Entaun bolu mós rai taka tiha tomak ona, fatuk sai tomak tiha ona. Oh, sai fatuk. Hanesan bolu ne'e hanesan rai besik atu be sai nakonu tiha ona, uma laran nakonu ona. Ne'ebé, ha'u fila mai ha'u hi'it hela ida-ne'e ba tidin hela iha ema nia uma oin foun ne'e. Ha'u fila fali mai ha'u hi'it hela nia apá nia ulun ne'e. Ha'u tau hela ba na'in tunur ne'e. Tarutu tan mai ema hotu atu halai dehan ha'u la halai ida. Tanba husik tan nia ko'alia hela hanesan husik tun ba bee ne'e mós nia hanoin fali. Nia hanoin fali. Tanba akontese ida be nia tuur ba be ko'alia didi'ak hela mak derrepente kona de'it hanesan ita stress. Hanoin barak. Ne'ebé ha'u dehan atu husik fali nia tun ba bee laran mós ha'u hanoin. Nia ko'alia hela, ita labele husik nia tun ba bee laran. Ne'ebé ha'u foti nia ulun ha'u tau de'it hanesan ne'e to'o labarik sei ke'e hotu de'it hasai. Entaun pozisaun apá nian ne'e iha ita-nia oin uitoan ne'ebé, iha loos ne'e ka? Iha uitoan ne'e. Ulun ba ida-ne'e, ain ba ida-ne'e. Entaun rai taka husi lolon tomak ulun de'it mak sai? Ulun mak sai uitoan rohan ne'e de'it. Hanesan bee mai be, hanesan fatuk be. Fatuk boboot sira mane, sira hi'it mane. Ne'e mak tama ba. Momentu ne'e oras tuku hira, amá? Oras tuku 4 ida. Oh, tuku 4 rai naroman ona. Besik dehan atu ba tuku 3 atu rai naroman ona. Ne'e mak akontese hanesan ne'e. Ahi mate tan. Atu telefone ba ambulánsia, mas ambulánsia mai dehan hotu-hotu panser tiha ona, atu ko'alia tan oinsá. hein de'it ona. Loos. Momentu ne'e Angelino iha ne'ebé hela? Angelino toba hela iha fatin oan ne'e. Rai taka tun mai maka ha'u loke odamatan sorin ne'e waktu 7 nia sai. Tanba leten ne'e mós, moru leten ne'e mós sorin tohik tiha tama mai ona. Labarik dukur hela. Ó halai ba kus tiha nia bá tau hela ne'e, ó dehan ó tuur tiha ona, ó taka tiha mantan ó iha tiha de'it ne'e. Ó bá haree fali apá. Apá dehan, apá Polu dehan be, rai taka tiha ona ne'e, bainhira mak ita halai bá hodi sa'e lalais. Ami ema na'in-rua ne'e ho be oan ne'e halai hadau malu mai. Hodi hasai ne'e hi'it tiha nia ulun, hodi hi'it tiha nia ulun bá, ita hasai took lalais bá. Hasai bá lima-na'in sira ne'e mós kanek hotu. Hanesan buat hotu fatuk sira ne'e hanehan hanesan hirus-matan sira ne'e mós kanek fitar hotu. Hanesan nia kelen sira ne'e mós fitar hotu, ha'u dehan se bá ospitál karik mós halo terus loos, nia terus. Tanba kanek todan ne'e. Ne'e mak hanesan kala sa'e tiha bá hi'it sa'e tiha mai mak foin isku. Oh, hi'it sa'e tiha mai mak foin isku hotu. Oh. Entaun to'o agora oratóriu ne'e mós sei nafatin hela ne'e? Oratóriu mós seidauk foti. Rai taka hela ne'e. Lakon aman iha família ne'e, la'ós de'it afeta kondisaun ekonomia família Tia Inês nian. Mudansa ida-ne'e afeta mós atensaun ne'ebé Tia Inês bele fó ba nia oan Angelino Pereira. Nu'udar inan, Tia Inês sempre iha Angelino nia sorin, dadeer-dadeer bainhira la'o ba eskola. Maibé, trajédia 4 de Abril muda buat hotu. Ohin loron, Angelino tenke la'o mesak ba eskola. No dala barak, tanba nia distánsia uma ba eskola dook, nia hili atu la ba eskola. Iha loron ekipa GMN vizita Angelino nia eskola, nia la tama klase. Dala ruma nia la ba eskola, tanba la iha liu osan ba nia atu sosa buat ruma bainhira nia hamlaha. Ida-ne'e maka Tia Inês da Graça nia oan mane ikun Angelino. Bainhira GMN bá hasoru malu ho Tia Inês da Graça iha nia fatin, maibé haree Angelino la ba eskola ho ida-ne'e, ami husu ba Angelino para atu bele lori ami mai to'o iha Angelino nia eskola fatin. Angelino? Ne'e Angelino nia kolega sira? Tanba saida mak Angelino la ba eskola? Ohin sira malu tiha atu mai mós. Ohin ba. Nah, tanba sira la'o mesak ka? Oh, baibain Angelino mai ne'e sé mak lori Angelino mai eskola? Ami la'o hamutuk. Imi la'o hamutuk ka? Iya. Tanba saida mak imi mai imi la bolu Angelino mai eskola? Ha'u bolu sira, sira la lama, ha'u ho alin mai. Oh, alin sira hela iha ne'ebé? Alin sira hela iha ne'ebé? Hela iha ne'ebé? Oh, hela besik hotu Angelino ka? Lakon buat hotu la'ós razaun atu rende. Ba Tia Inês, servisu saida de'it mak nia bele halo atu bele sustenta nia oan Angelino nia moris, nia sei halo. Maske tenke sei an ba loron manas iha mota laran. Tia Inês la la'o mesak iha nia servisu todan ida-ne'e. Hamutuk ho nia inan-feton no timoroan seluk ne'ebé moris mós iha kondisaun ne'ebé la diferente husi nia. Avó hatene Tia Inês, ida ne'ebé maka foin lalais inundasaun ne'e, ne'ebé maka evakua tiha mai iha fatin be, sede be partidu ASDT nia fatin ne'e. Avó hatene nia istória ka? Ha'u hatene de'it nia laiha, rai hanehan ne'e. Rai hanehan. Rai hanehan ne'e, komu kalan boot, kalan boot ami mós, uma rai mundu daudauk ona. Ne'ebé komu ami iha, ne'e ha'u, agora ha'u mak dehan ai. Se ami mak iha fali uma, ha'u haruka ha'u-nia oan mane tun ba estuda. Oh. Ba estuda tanba rai hanehan to'o tiha ne'e ona. Rai hanehan to'o ne'e. Sira liu, hanesan buat ida karik sira foti fatuk, foti fatuk, foti fatuk, ne'e foti tiha hotu, tata sai. Tata ain sorin sai tiha mai, hela ain sorin. To'o, to'o fatuk. Mau hatama fatuk, lori ain, lori besi tan, lori besi mak leko. Lori besi mak leko mak. Agora lori foti sai mai, toba tiha ba uma tati sua be modo fatin, sira fa'an modo ne'e. Sira fa'an modo ne'e, agora ha'u-nia oan mane mak halai tiha mai. Oh, lakleur ha'u-nia oan ida ikun ohin funerál ne'e kene. Halai sai mai, oh be, amá, amá. Tiu José mate tiha ona. Tiu José mate tiha ona. Ne'ebé ha'u mós ha'u dehan, Ha'u dehan hanesan ne'e. Entaun be ha'u rai-kalan ne'e ha'u la'o la di'ak, ne'e ha'u la'o monu. Rai namroras tan, mota udan-been boot hanesan, ha'u-been boot hanesan ne'e ha'u la'o la di'ak. Entaun ha'u hapá ai-moruk akudi fali uma, imi mak bá. Ne'ebé ha'u-nia mane rua ne'e mak bá. Bá akudi be foti katuas ne'e. Be avó hatene be hanesan tiu Matebian ne'e, tiu Matebian, tiu Zé ne'e, hanesan ema veteranu sira, avó hatene nia istória ruma ka lae? Veteranu sira ne'e, ha'u la hatene tanba saida. Nia temi de'it veteranu, veteranu sira. Papa kaer nia mai, papa kaer nia mai, ha'u hela iha sorin ne'ebá, nia mai hela ho ha'u. Komu ami mai muda fali be 99 ba, ami halai ba Kupang, ami fila fali mai ba ida ida hela ninia. Sá avó sira koñese malu, uluk. Ami koñese malu uluk, koñese kedas uluk tempu papa nian. Oh, avó rona ka lae hanesan ohin ha'u husu kona-ba tia Inês nia istória ne'e ne'e. Iha ema ruma ne'ebé maka avó hatene katak avó sira durante ida hanesan avó sira be fó apoiu ba malu, hanesan keta halo avó sira tia husi nia fatin ne'e estraga tiha ona. Agora tia mai hela fali iha, tia Inês mai hela fali iha sede partidu nian. Hanesan tia ninia moris ne'e hanesan depende de'it ba ema ruma ne'ebé mak mai lori ai-han ruma mak mai fó. Hanesan avó sira ne'ebé mak hela viziñu sira ne'e, oinsá avó sira nia haree ba ida-ne'e? La iha, ami haree malu hanesan ami agora buat hotu-hotu la iha ami. Ami kasian ida, kasian aat ida. Hanesan ne'e, hanesan ne'e bokam fila liman, fila liman ba merkadu sira ne'e, hola netik modo ruma lori mai tau. Ne'e mak di'ak. Ne'e osan ne'e sei bá, bá mai, bá mai, sei bá mai. Agora ó tuur loos de'it. Ó tuur mai, ó tuur mai, hili fatuk hanesan ne'e, ema mai hola kontente. Ema la hola triste. Avó ho tia sira fó ajuda ba malu ka lae, hanesan ai-han? Lae, hela ajuda malu ida sá. Ami ajuda malu di'ak hanesan, di'ak la di'ak ida. Hanesan hahán ruma hetan tasak mak han bá mai. Foin lalais ida be inundasaun ne'e, ema parte autoridade lokál ruma ne'ebé maka fó apoiu tiha iha ne'e ona? Ne'e ami hanesan ami simu de'it be sesta bázika ne'e iha Tibar, ami simu sasán aat de'it. Ami simu iha be xefe suku be Tibar. Xefe suku Tibar ne'e, ne'e ami simu sasán aat. Ba tia Inês nia mehi simples, hadi'ak fali nia hela fatin hodi koko harii fali vida ne'ebé rahun no lakon tiha ona husi nia. Amá, iha momentu de agora ne'e, saida maka amá presiza liu? Saida maka amá hakarak liu? Mane presiza ne'e hakarak de'it hadi'a uma de'it. Mak ne'e de'it. Sempre Estadu tama tan hadi'a uma. Tanba hanesan labarik mós eskola. Hanesan rua ne'e bá hotu ne'e, nia aman bá ona ne'e, ita atu halo nu'usá. Tanba ha'u feto faluk ona. Oan kiak husu hela loron kalan mai ne'e, atu presiza atu halo nu'usá para hodi fó ba sira. Amá hanoin ida atu hela iha ne'e ne'e to'o bainhira? Konforme dehan Estadu tama tan mai kan, ha'u muda ba kraik. Estadu sira tama tan mai ne'e, sei sementara hela. Atualizasaun dadus Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl ba dezastre naturál ne'ebé akontese iha fulan Abríl liubá hatudu, família afetadu iha territóriu nasionál hamutuk 30.000 resin. Husi númeru ne'e, família afetadu grave 25.000. Uma aat grave 500 resin, aat natoon 500 resin, no aat kmaan 24.000. Husi família afetadu sira-ne'e, pursentu 90 husi Dili, no pursentu 10 husi munisípiu. Dignifika moris ema sira hanesan Tia Inês da Graça ne'e, razaun fundamentál ida luta ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Inan sira hotu iha rai doben ida-ne'e, prepara hela jerasaun foun, jerasaun futuru RDTL. Se Tia Inês da Graça bele iha kondisaun ne'ebé dignu, nia sei bele prepara Angelino Kiko di'ak atu bele sai erói foun ida hanesan nia aman matebian. Timor-Leste iha ona erói barak ba libertasaun pátria. Agora no ba oin, nia presiza tan erói ba libertasaun povu. Vanessa Cunha Alves, ho ekipa kobertura, GMN.